الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. РогӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. КӀеззиг вай еш йолчу Ӏамална дуьхьал Дала вайна луш болу, дуккха а болуш болу мел болуш. И хӀун хьадис ду аьлча, Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайрат дуьйцу: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира боху: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ХӀара вай хӀинца хьадешна долуш долу хӀара зикру аьлларг милла велахь, في يوم 100 مرة, дийнахьа 100-зза хӀара зикр аьлларг милла велахь, كانت له عدل عشر رقاب, 10 лай хьалхавитича санна мел хир бу цунна цу дуьхьал. وكتبت له 100 حسنة, Дала 100 дика яздор ду цунна. ومحيت عنه 100 سيئة, АллахӀ Дала цунна тӀера 100 вон дӀадойур ду. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. Оцу дийнахь сарралца, оцу дийнахь сарралца шайтӀан мекарлонах Дала ларвийр ву иза, Ӏалашвийр ву иза. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء إلا رجل عمل أكثر منه. Цу дийнахьа цо санна еза Ӏамал йинарг хир ма вац, цо чул дукхаха и зикр аьлларг воцург, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀара зикр деза зикр ду хӀара. Хала а дац хӀара ала. ТӀаккха Ӏамо хала а дац хӀара, дукха а дац дешнаш. Массарна аьлча санна вайна хууш ду иза. Иза хууш хилча, тӀаккха ца хууш волчунна Ӏамо а хала дац иза, хууш волчунна хьала а охьа а, хӀора Ӏуьйранна 100-зза, суьйранна 100-зза цо иза аьлчи, оцу Ӏуьйранна сарралц Дала ларвеш, суьйранга воккхур ву иза, суьйранна олахь Ӏуьйре хиллалц Дала ларвеш, Ӏуьйранга воккхур ву иза. Оцу дийнахь Дала цунна тӀера 100 къа дӀадойур ду, 100 дика яздор ду цунна Дала. Буьйсанна цо иза алахь, цу буьйсанна Дала 100 дика яздор ду цунна, 100 вон дӀадойур ду цунна тӀера. 10 лай хьалхавитича санна мел хир бу цунна. ТӀаккха лай хьалхавитина волуш волу стаг, цунна мел мел хуьлуш бу аьлчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехьа, имам Муслимс далийна хьадис ду иза, оцу хьадисехьа Пайхамар хӀун аьлла, Делан салам хуьлда цунна, милла волуш волу лай хьалхавитина волуш волу стаг ву, оцу хьалхавитина волуш волчу лайна тӀехьа йолуш йолу хӀора меже цӀарах Дала, и лай хьалхавитина волуш волчу стагана тӀера цхьацца меже цуьнан жоьжахатех Дала хьалхавуьйтург ю аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург ду, ахьа, о дуьнен чохь ахь цхьа лай ахь эца а эцна, масала, я хьайн долахь волуш волу, иза ахь хьалхавуьйтахьа, Дала хьан дегӀ жоьжахатех хьалхадуьтур ду боху маьӀна ду-кх цуьнан. ТӀаккха 10 лай хьалхавитича санна Дала хьуна мел лур бу боху, 100-зза и зикр аьлла волчунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏелам наха аьлла-кх тхан, и зикр тӀаккха олуш волуш волу стаго лару безаш болуш болу бехкам хӀун бу аьлчи, и мел шена хилийта, цо лару безаш болу бехкам хӀун бу аьлчи, дера бу шариӀат дозанаш лардеш хила везаш ву иза. Дала хьанал дина долуш долу хӀума хьанал деш, Дала хьарам динарг хьарам деш. Дала де аьлла хӀума долуш долу хӀума дан а деш, Дала ма де аьлла дихкина долуш долу хӀума Ӏадда а дуьтуш, и зикр дийнахь 100-зза аьлла волуш волу стаг милла велахь а, стаг а, зуда а, цунна Дала цунна тӀера 100 вон дӀа а дойуш, Дала цунна 100 дика а яздеш, 10 лай хьалхавитича санна мел а хуьлуш, тӀаккха цу дийнахьа шайтӀанийн бохамах Дала хьалха а воккхуш, лара а веш, оцу тайпана Далла гергахь еза Ӏамал йина, тӀаккха цо чул еза Ӏамал йина стаг хир воцуш цу дийнахь, оццула Дала диканаш луш ду-кх, шариӀат дозанаш лара а деш, и 100-зза и зикр аьлла волчунна. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, дендар а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьадазар а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сунната дукха дезар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.